Tunai ah khan thlarau laksawng phawtzamhnak kong ah khan thlarau nih amah duh ning tein tiah tu Korin kuat khat dal 12 cang 11 nak zong ah khan amah duh ning tein a phawt hna caah minung nih a hal phun si lo, minung nih duh zong a ngeih khawh phun si lo tiah an ti. Nan dal 14 nak a vun phat dal 14 nak cang khatnak ah khan thlarau laksawng kha duh u tiah a ming a pek hna i duh u ti tikah cun zei phun kha kha duh kha si lai. Korin Kuat khat dal cang khat. Korin kuat dal vei kha Korin kuat khat dal 14 cang khatnak desire duh u timi le kuat khat Korin dal 12 30 le cang khatnak i khi biatak tein duh timi kha vun langhter ka duh i mah khan compare cui a thlaimi um i pakhat te vun leh ka duhmi cu 14 14 caang khatnak le 12 30 le caang khatnak kha a lungput le umtuning ai khat i hika ka vun rel ta hmanh lai kuat khat Korin dal 12 caang 30 le caang khatnak ah cun sihmanhsehlaw a ṭha deuhmi a si lo sile a ngan deuhmi laksawng kha biatak tein duh a ti 14 caang khatnak hmanmi kha hman ṭhiamṭhiam. I mah kha hrilhfiahnak a vun chim ta ka duhmi cu mah khan na vun tolh deuh a si siah cun thlarau laksawng caang 20 le caang riatnak i a tlar tikah khan first, second, third tiah ti. Pakhatnak ah, pahnihnak ah, pathumnak ah ti a tangmi vialte kha cuticun a dangdang hna zong cu tiah ti. Cucaah cun hika hin caang hlei caang 20 le caang riatnak ka rel si cun a pakhatnak i the first gift cu apostle ka si, second ah prophet, third ah cawnpiaktu saya te khan hmasa bik ah apostle, a pahnihnak ah a pahnihnak ah prophet, a pathumnak ah cawnpiaktu saya te khan a vun tlar i maka kha cun a dangdang tiah a vun tlar i kha thlarau laksawng vialte ah khan the best a ṭha bik a si lo sile a ngan bik tiah a tinak a ruang cu makha apostle sinak le prophet sinak le cawnpiak thiamnak kha a ti duhmi a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Thlarau laksawng tampi lakah a bikin speaking gift a bia chim khawhnak laksawng tu kha tlaihchan u pape in chia u ti khi chim duhmi si ti kha vun chim ka duhmi si. Nan duh lai i siapeng nih cu laksawng a ngeih ve ka pe ve tiah Pathian kha nan hal lai tinak ka si loin aw hihi laksawng tampi lakah hin speaking gift Pathian bia cawnpiaknak laksawng le Pathian bia chimnak laksawng hi laksawng vialte lakah an rak biapi tuk ti kha a ti hmat pia u ti hi thei u philh lai u cih ti tu khi a chim duhnak si ti kha vun leh kan duh. Apostle, prophet, teaching pawl kha a biapi tuk first na vun ti a biapi tuk nan vun ti na vun ti tu tu ah khan upama mi bawmh khawhnak zawnruahnak dawtnak ti bantuk zong kha kha a biapi mi a teng i i bawmh thil tampi si thlarau laksawng cu thil tampi a si cu thil tampi cu santlaihnak kha aa dan cio ca khan cu thlarau thil pek 18 pakul lakar hrawng ummi khan a biapi hlei um maw a niam hlei um maw a fa deuh a ngan deuh ti bantuk pawl khan um kho maw timi kha Si Bible na zoh si ahcun a ngan deuhmi laksawng kha ti silo sile the best gift ti silo sile greater gift tiah ti a ngan deuhmi a ṭha bikmi laksawng kha duh hna u a ti. Duh hna u a ti duhmi hi hal u ti khi si loin aw theihpi hna u, aw a biapi bak ti kha theihpi hna u ti khi chim duhnak si. Thlarau laksawng hi an biapi dih ko nain Bible nih cun a nganmi laksawng, a ṭha bik laksawng tiah ti. Sullam cun speaking gift, Pathian bia phuannak laksawng hi a biapi bik bak ah rak chiah ko hi. I prophet tu cun va um ti lo i a tangmi cu cawnpiaknak, phungchim, evangelist hi a bia chimnak speaking gift hi a biapi bik in aw Khrihfabu vialte ah hin speaking gift hi inntung bantukin Khrihfabu a tlaitu a si tinak ca khan a chim duhmi khi si. Zeidang zong cun biapi dih ve ko nain a chunnak ah hi kan biakinn ah hin an biapi dih asinain mi hi amah zong ah khan biakinn a pur lo tinak kha si. Mah kan biakinn a biapi mi cu a tung khan si hnga, foundation khan si hnga. Cu bantuk cun a. an biapit cio dih ko bu ah hin speaking gift Pathian biachimnak laksawng hi respect u lunghmuih u a ti hmat piu u ti khi a chim duhnak si ti kha tawite van chim ka duh mi si. Nan cu ti ka ti tikah khi nang na laksawng cu zeihmanh si lo cu ti i namnak ah khan a chim duhmi ka si lo. Kha kong ah khan cun Korin kuat khat dal 12 nak ah na zoh siah cun nan lak i laksawng fa tete chunnak ah kan pum i thil ṭeng nge lak i ummi tete lak i a zohchia bik santlai lo nan timi tu kha dawh bik in nan ṭamh i cu bantuk cun ti kha cu phundang khan a vun chim ṭhan i laksawng hen biapi dih sullam an ngei dih ko nain a ngan bik foundation bantuk i inntung bantuk i ti ah hin speaking kha chim duhnak si ti kha vun chim ka duh mi si. A hmasa bik ṭialmi kha ngan bik ngan bik ti tikah khan biapi bik hi ti ko sih santlai bik. Cun a hnu bik ṭialmi kha a list chung i hnu bik kha santlai lo bik tinak si si ahcun itin. Si makha bantuk idea kha a keng ko laksawng a tlar tikah hin first, second, third ti a ti a pakhatnak a pahnihnak tikhan a tlar i tahchunhnak ah thlarau laksawng vialte lak i holh dang holh khawhnak hi laksawng a tlar lengmang nak ah khan no sung bik lengmang a tar cu no sung lengmang a tarmi hi mi zei zeidan si ti cun sign gift hmelchunhnak laksawng a lo zau hnga ding min si a tang ah khan a tlar. Hi minung cu bia kan chim tik zong ah hin a biapi bik kha a caan ah cun biapi bik biapi bik kan thim i hi zong hin biapi ve ṭhiamṭhiam tiah kan bet tawn hna bantukin thlarau laksawng a tlarnak kan va zoh u law hmelchunhnak laksawng khuaruahhar thil ti khawhnak le holh dang holh khawhnak le leh khawhnak pawl hi a tlar ah hin no sung bik ah a tlar tawn hna. Cu bantuk cun a dongh caan zoh tik zong ah khin makha pawl kha duhsa tein an rung lo chom ve colh ti zong kha vun chim ka duhmi si. Mati a sin lai, kawl a sin lai in ka han pakhatnak, pahnihnak te timi kha santlai deuh changtu changtu ti a si si ahcun list Bible chung list kan hmuhmi lak hmanh ah khan a list kha a sin lai an i khat ṭung lo. A caan caan ahcun khi ka dang i pathumnak simi kha pahnihnak zong si kho, panganak simi kha pathumnak zong si kho. General khan pungte khan um lo nain main idea pi khan cun first, second, third a timi sullam a rak ngei ko. I Korin a tarmi ah khan holh dang kha pathumnak a um, pahnihnak a um, Efesa pakhatnak pathumnak ah Korin ah um ti kha cu khuimaw kha zeuh nain general in a tlangpi thu na zoh si ahcun hmasa deuh i a rak tarmi hi a rak biapi deuh hrimhrim i cun a donghnak deuh i a rak chiahmi hi sign gift hmelchunhnak laksawng deuh hi a tlangpi cun rak si ko ti hi practical zongah cun Bible caan rak tial lio i a cangmi zongah hin si dawh hi a rak si hrim ko ti kha chim ka duhmi si. Nan cu ti ka ti tikah number bantukin 1 2 Korin zongah 1 2 ai khat Efesa zongah 1 2 ai khat cun Rome zongah 1 2 ai khat ti tiang kha cu si lo nain general a si si ahcun hi a biapi deuh kha rak list dawh a si hrimhrim i laksawng ai tlarnak Bible te caang kha va zoh law compare va tuah law ai luainak tete kha cu a um e ai luainak tete kha um a tlangpi khan ai luai lo mak kha a rak mak ngai. Van zoh law lamkaltu ti cu lamkaltu laksawng cu apostle laksawng cu zeitihmanh in tuah cu ṭha bak lo cu a biapi tuk cang cu. Foundation na ti hoi cu. Foundation si lamkaltu laksawng timi kha cu zeidang he khan khan ai tuk thiam lo i a van changtu ah prophet laksawng a ti tikah cun kha bantuk prophet si khawhnak laksawng kha cu tlu awk a ṭha ti lo a ngan tu cu hnu ahcun a van changtu van ti teaching cawnpiak a ti tikah kan Khrihfabu hna lak le nihin Jesuh a rat tiang in a biapi laimi cu cawnpiak kha si peng cu. Cu i a van tang kha cu dupo van chiah awk a vang tha ko mi cu an i tuk pah cio nawn hna cu an i tuk pah cio nawn hna i a duh le a cung le a tang kha hei then awk kha tha ko cu. Sinain a van tarmi kha apostle hei van ti prophet van ti teaching a van ti mi hna kha cu prophet chan lio ah lamkaltu sinak kha zeitluk in dah an rak hram hna le tun nan cun prophet hna kha tah nihin cawnpiaktu hna le phungchimtu hna nih kha prophecy kha kan duh tuk caah thaizing a ra lai mi vialte theih dih ah nangmah na zawtnak vialte he van ti than na thi lai hi van ti khawhmi thil theih cu Atu zong kan duh tuk cu ta. Kha tluk a nganmi kha zeitluk in dah. Cozah pi hi NLD nan hmu lai lo hi ti kong kha van chim kho seh la. Zeitluk in dah maka kha prophet kha a ṭhat lai mu maka kan ram ah um kho seh kan duh tuk hna ta cu kha caan ka si ti lo ca khan khi reality a tuah tikah khan a biapi mi kha van kan chim cun ai tuk ruang mi paoh cu ai tuk kin a duh tawk kha a lu tawk kha a let khawh ve ko ti kha khi kan Bible ning khan a fiang ko.